Aywa, Mass Lmecmec, ajj tajjalt is d uqrri. Bismillah, bismillah. Sidi lqaḍi. Mazal bxir. Gawr, gawr. Bismillah, bismillah. Aywa, Bassam. Ini ukan. Ɣilad lliɣ nn Yasin. Ini kullu ma yejran, tinit kullu ma iga lḥal. Yyih a sidi lqaḍi. Lqiṣṣt-inu ad ak-d-ɛawdeɣ zud ukan tawargit. Ki ḥttin ar zzenzeɣ ar ssaɣeɣ ɣ lmsayel-ad n lmeqreḍ. Awa yan wass, tacki-n dari yat temɣart. Tawi-yi-n yan uḥellab, tenna-yi ad t-id-tessefsit ay gis teskert yan lmecbuḥ, nsiyyi lxerṣ-nn. Awa sidi, amẓeḥ aḥellab-an, ḥbuḥ-t ḥ yan lmakan, asiḥ-d yan lberrad, ssefsiḥ-t, netta d yan snat teẓratin n tberqasin. Teddu temɣart-an s tgemmi-ns, tekk kra, tfaq i lxir-an. Awa sidi lqaḍi, lliɣ tefka mas i tefruxt lxir-an, tẓer tefruxt-an, tfaq-as ur iga aylli tra. Awa yan wass ɣ wussan, tacki-n dari yelli-s, tenna-yi, hati dari yat lkemmit, ad ak-tt-zzenzeɣ. Ak-iɛawen Ṛebbi a yessi-ya. Amin. Waxxa, kul ssma t-id-innan. Izay ad yelli-s n Lḥaǧ Ɛumar. Wah, izza Lḥaǧ Ɛumar, issemzawc thenna-inna ma yella d akk tgit laqdam ar dari, ɣezzif-n am d iḍarren. Thenna-yi ma s-t-isserbeḥ Ṛebbi, llant kra n limurat, ur asen-d-akk tiwit laxbar. Zud mit. Lbiɛ u ccra ibayen, ar ittiri tidlalin ṣfanin, yiri isyaxen s ugernin. Ajjin kullu lǧmaɛt-nna a Basalem, tella yat lhemzt ziɣ s trit. Lhemzt? Lhemzt. Ih, lhemzt. Lkemmit n igellin n baba ar ad zzenzeḥ, ur akk riḥ as-tt-zzenzeḥ, walakin lkemḥ s leflus a Basalem. Han izd taɣawsa lli ur inzzan ur ittawsɣa, han lḥram nit inn. Riḥ a stt-zznzḥ, walakin iɣ k-tiḥ igelli n baba, ggamiḥ akk a stt-zznzḥ. Ih, igelli n Lḥajj Ɛumar, ma da illa urgaz, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt. Iggulla, ur issufuɣ afus-ns ula afus n tarwa-ns, ilkum-it i tgemmi. Iɣẓan Lḥajj Ɛumar, ilkum-it, lhibt n tgemmi-an, mec illa ufukku n mayad, ad d-immunḥ aḍar-inu s win-nnem. Ar tigemmi awiḥ-tt-id. Waxxa a Ba Salem. Issent-ak ma tskart a Izza? Ma ḥedd ibbi uḍar, ad nmun ar tigemmi, nẓer lxir-an. Bismillah. Wac. Irzik. Wac, wac. Qad ikcem s tgemmi, tekk imik, teffeɣ-d tefruxt-lli. Tga d aḍḥu umeẓẓuɣ ar tesɣuyu. Huwa sidi lqaḍi munn-d midden. Lliɣ d-munn midden, tenna-yasen: Ɣwad iga amexxar. Kecmen-d midden a sidi lqaḍi, awin-iyi s lḥebs.